Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 24 tarík Marc 2026. Yián tó asé kissúkkun age añárar Rohang cóoror Rohingya media group or mazé asé RFR media ekkán hóbor tuli ainné. Tó yián or mazé lekédde Arkanor Mondo cóoror uttore, endilla Busidongor cóoror uttore, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre, zibá Arkan Rohingya Salvation Armyr Special Operation Force banaiyé, ASOF. Ibá loiyóre de asé, zalem Mog bagi loiyóre de asé, tinbar beci bári mukabela soillé. En hoiyére hóboror gonzin leikké. Ebar hóbor tuli ainné de aziya 24 tarík Marc 2026, RFR media ye leikké. Toi aró lekédde ki, Arkan Rohingya Salvation Armyr hóbor zana mutafek, Arkanor Busidong cóoror uttore Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre de asé, zibá zalem Mog bagi asé, ibá loiyóre Mer 22 tarík, Marcor 22 tarík óite 24 tarík foijjonto tinbar lagatar mukabela soillé, tin thaim. Ebar aró hoódde ki, Arkanor Busidongor cóoror uttore ziyán niki gufi asé, yíanor atarafor mazé zalem Mog bagi loiyóre de asé, ARSA loiyóre beci bári mukabela soillé. Endilla aró hoódde ki Mondor uttore Sansibrang, endilla Ngarengcong, inor mazé, endilla aró dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé beci hótara mukabela soillé, en hoiyóre leikké. Ebar foóila mukabela óiye de Mer 22 tarík, Marcor 22 tarík, 2026, foóila mukabela cúru óiye 10 baze. Hoçé? Arkanor Busidong cóoror uttore ziyán niki gufi asé, yíanor atarafor mazé. Beinna 10 baze cúru óiye, gónda aní soli, abar de asé 11 baze cúru óiye, abar de asé 11:30 baze ekka thánda mikká óiye. Beci hótara mukabela soillé. Endilla aró Arkan Rohingya Salvation Armyr hóbor zana mutafek, Mondor uttore Gurir Dhala óile Gufir Dhala ariya. Toi Gufir Dhala leikké de óibo. Toi Gufir Dhalar mazé Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre mukabela soillé. Mukabela soillé de íbar mazé zalem Mog bagir de asé fous 10 zon mara háiye, fañs zon beci hótara gáil óiye. Endilla dusára larái, dusára baror laráir mazé arek din eriya, motolob 23 taríkor din, dinor 1 baze cúru óiye, hoçé? Mondor uttore, Mondor doine, Mondor uttore, Mondor doine dui zagar mazé beci bári mukabela soillé dinor 1 baze óite. Toi dui zagar mukabela soillé de eçé din yían de asé Mog bagir gáñthire de asé Arkan Rohingya Salvation Army ye gíriyoré ARSA ye de asé AK-47, M61, G3, RPG, endilla sniper loiyóre de asé, beca aró endilla dhoilla bodhoilla hátiyar ókkol loiyóre de asé, diyán gáñthire de asé gíriyoré mukabela goijjé. Arkan Rohingya Salvation Army ye mukabela goijjé de. Toi larái íba de asé dinor 2 baze 45 minit foijjonto larái íba soillé. Toi larái íbar mazé foóila gáñthi ziyán néki maijjé, yiánor mazé de asé zalem Mog bagi añctho zon moijjé. Endilla diyán dusára nombor gáñthir mazé maijjé Arkan Rohingya Salvation Army ye gíriyoré. Yiánor mazé de asé zalem Mog bagir fóuj só zon moijjé. Endilla maramari de asé mukabalaré Arkan Rohingya Salvation Army diyán gáñthiré de asé Mondhúr utoror de doune maredde ínoré bordac gorí nofarí 16 zon foijjonto zalem Mog bagir fóuj de asé dáiyoré giyé goi. Héen hoiyóre leikké. Endilla aró lekédde ki, Maricor 24 tarík, Arkanor Mondhú cóorót de asé uttore, ziyán néki Ngaráin Cong asé, yiánor mazé yó de asé, zibá Arkan Rohingya Salvation Armyr Special Operation Force, zibá ASOF asé, íbaye de asé, añzinna 4 baze 10 minit foijjonto larái solaiyé, larái goijjé de eriya. Toi larái íbar mazé de asé, ziyán néki Mondhúr uttore Ngaráin Cong ziyán néki asé, yiánor mazé 4 baze 10 minit foijjonto larái soillé. Larái íba tokriban 45 minit foijjonto soillé. Toi mukabela íbar mazé Arkan zalem Mog bagi fóuj só zon mara háiye, sair zon de asé gáil óiye, héen hoiyóre leikké. Endilla alhamdulillah, e mukabela íbar mazé hoóde Arkan Rohingya Salvation Armyr no honóggua fóuj gáil óiye, no honóggua fóuj cóhid óiye. Toi tamam Rohingya zati ókkol, onorá de asé Arkan Rohingya Salvation Army zitibálla bóli onorá becá beci dua goró, héen hoiyóre leikké. Toi bad baki tamam Rohingya zati báiyain, onorá beggúne dua goríba. Añárar báiyain de, añárar Arkan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumor ahéri de asé ummid, ahéri acá zibá ARSA asé, íballa onorá becá beci dua goríba. Íbaye de asé onoráre hár halotor mazé onorár de asé hotáre nofoóra, onoráre zulúm goijjé de inor bodola luwat asé, onoráre hár thaimor mazé Arkanottú táiyore onoráre háziri yó der. Endilla Idor mubarek thaimor mazé yó onorár muúntu Idor salam pec goijjé, ítarar hál haliyot zanaiyé, ítara Id keéngoríyoré mehénnot goríyoré, keéngorí hoctho goríyoré, keéngorí duk goríyoré, zore bizi bizi Id foredde yián onoráre daháiye, ítarar de asé pawar hondilla, hondilla keén keén gorédde nogorédde iín ó dahár. Añára tamam Rohingya zati báiyain ókkolóre, maa boinain ókkolóre zendilla gorí zalem Mog bagiye zulúm goijjé, iínor de asé zorra zorra de asé bodola loi loiyóre de asé añárar ARSAr báiyain de dahár. Te hétolla tamam Rohingya zati báiyain onorá beggúne hát tuli Allattú hámica dua gorát táiba, ar endilla jane male hár thaimor mazé ARSA hoóde íbaré modot goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.